Esa sensación tan saludable. ¡Sol y diversión! ¡Allá voy! ¿Cómo que no estoy enferma? Como médico suyo, señorita Minnie, le digo que usted no tiene nada malo. Solo necesita un trasplante de personalidad. Cualquier tonto se da cuenta de que estoy débil y enferma. ¡Ay! ¡Uy! Se lo digo por última vez, señorita Minnie. No está enferma. Es su imaginación. Y usted es un matasanos, Dr. Flash. Soy una pobre enferma. ¡Viva el surf! ¡Becker, ven aquí! Según nuestro contrato de alquiler, tienes que hacerme los recados y cuidar de mí si estoy enferma. O te quedarás sin plumas en la cola. Ah, pero usted no está enferma, señorita Minnie. He oído al doctor decir que es su imaginación. Te digo que estoy enferma, enferma. Mi piel es pellejo. Estoy hecha polvo. Y eso es solo el principio. ¿Qué? Lo primero que quiero que hagas por mí es ir a la farmacia. Le das esto al farmacéutico. Es la lista de todos mis síntomas. Seguro que él puede recetarme algo. ¡Ay! ¡No te quedes ahí tumbado! ¡Date prisa! ¡Rápido! Necesito algo que cure todos los síntomas de este libro. ¡Vuelve aquí! ¡Oh! ¡Minnie se va a enfadar! ¡Ya la tengo! ¡Ay! Y ahora vuelve a la farmacia y... No, por favor, no me haga volver allí. Señorita Minnie, ¿le he dicho alguna vez que conozco un montón de remedios caseros secretos? ¿Qué remedios caseros? Los que usted quiera. Mi familia sabía curarlo todo. El dolor de espalda, el dolor de cuello. Hasta arreglar el desagüe de la cocina. Sí, soy el señor arréglalo todo. Puedo curar la halitosis, la silibiosis y hasta los hongos que de vez en cuando salen en los dedos de los pies. Probablemente tengas razón. Hasta ahora nadie me ha ayudado. Y si tú no puedes, nadie podrá. Vamos a intentarlo. No va a conseguir ayuda de nadie más. Y yo tengo que salir de aquí disparado para largarme a la playa. Voy a compartir con usted un secreto para el dolor de espalda. ¡Perfecto! Oh, duele. Pero está bien, Woodpecker. Está bien. Quizá mis tratamientos caseros no funcionen tan bien. Vamos, que si quiere me voy, señorita Minnie. ¡Woodpecker! ¡Mi espalda! ¡Está curada! ¡Es un milagro! ¡Dios mío! ¿Qué puedes hacer con mi piel? Nada mejor para su piel que un buen baño de pétalos de rosa. Ahora se añade la crema agria y... ¡Ah, sí! Los boniatos en bote siempre vienen bien. Pepininos en vinagre, carne de ave, fruta fresca, mariscos... Se espesa con harina y se añade perejil, salvia romero y tomillo. ¡Y esperad! Y ahora, para terminar, unas gotitas de salsa picante. ¡Sí, pica! ¡Pica! Se tapa y se hierve a fuego lento hasta que esté bien hecho. Y por fin, a la playa. Esto es lo que yo llamo la piel. Y gracias por la comida. ¿Qué tengo que hacer para conseguir largarme de aquí?
Y ahora un remedio para su constitución enfermiza. El electromagnetismo garantiza la atracción del karma positivo y la repulsión de los iones negativos. Uy, quizás su energía se haya desbordado un poco. ¡Becker! Mis iones están mejor de lo que han estado en años. ¡Estoy curada! Y todo lo has hecho tú por mí. ¿Yo? ¿Entonces ya puedo irme? ¡Es un milagro! ¡Mirad todos! Os digo que no me he sentido mejor en mi vida. Bueno, parece que el doctor ha recomendado sol, arena y surf para este pájaro loco. Becker, la señorita Minnie me dijo que tú podías curarme los bultos de los juanetes, ¿ya? Chaval, ¿podrías hacer algo para aliviarme la congestión nasal? Lo siento, el doctor